Ona ua e taua mio tonu ona toto Yesu. Tele lava lava enga ta ua iai. A iei le vaenga e ta tau lava ona ta tauloa. Tau tele ai mea na. Pe a whai tau tele whātua tua. E ma whai on tātou tala no e le toto Yesu. Ai le tupu ia tātou. E ma whai on tātou wha manatu le mali o le alii. Matalia le toto. Ai tau tele benefiti ai. E mwhaun tātou talia ona e tau te soifua e lava maola ua tātou lo le asal whamatunga e o e le wharesa. E hinu aile, e talia e tino ma le toto. A e tau tele e o oto tala noi nei benefiti se tasi pēlua. A e tatau ona tātou māmalamo mua ile ia tupu ia tātou. Ia mea ia la tātou tala tala no ai. O le fia mai o Yesu la langi po le purpose le fia mai o Yesu la langi. Ina ia whapena ona suia ia mamaringi lo no toto mo le whamanga o le ino o tātou wangasala. Pea e whaitau mo mori ane mtau poe lua whai poe lua. O lo whape mai o le tongi ola foi o ia mo a tātou wangasala. E le ngata foi a tātou. Ai ato foi ma ngasala le la langi umalava. Or the purpose of the fear Mayo Yesu, the purpose of Jesus' incarnation was to shed his blood for us and for the world. Or the tahua la le fear Mayo le li e ave matangata. Ina ia fa malingilo na toto, mo le fa mangalo ino nga sala a uma oi, manga sala uma lang. Awa lo tala no mai na fear pa ia le tua, a le se fa malingino le toto, e le se fa mangalonga. So wailo umala ta tau maringi le toto ai e ele vai ngo le mana o mia ina ia matua isa mala I loto au keusano ia I loa o lai tupu mele ia te ia tatou feo ai la langi nei fatali tali le feo mai o Yesu a ua o loa a ua o mautino o le o tupu ia tia ua mangaloa to ai pe to pawa le o le me le totoi to o tatou tali tonu ia I ma fa sa uina I tatou to tatou fatu tua. Se avatu le ata lea pe atato vava ai ia Israel. Ile e soto sfumalua. Ile toto le na vali ai po o fale ma le mamlama o matato. Ile toi mala. Ina ua umalo na vali o ese mailo. Ai fai taula le soto sumalua fa solo mai mta pusu tosu fa solo lima fa solo mai. Tangata uma ia na le na tongi ola I o. Ile ima se singa o I o. Tangata ia na tongi ola ina I o mfasao ina I o ila au whaalava o le whale na vali le toto. E le I au I o. E ire whesiri ke le lava. Pe se ana le whaamanu ia ina ai tangata ia. A o le ua sao mai le au malosi o le atua. E ia ile mau le tau te whanangolong so o iai. O le atua na te sila fia me umalava. O le si attribute leo le atua. E na te sila fia me umalava. He's all knowing. E mamalama umane tua. Ai ai le ai kia ma le petana le atua na whaile e soto suma le lua. Se longa e vali la au whalavo le whale. Se longa e vali le toto le whale. Fato ai loa ina whanaua le atua. Au le atua ia le whapeo pongsa le atua ia i kupito ma Israelu. Lai mamalama le atua. Lango ia na te sila fia me uma. Ai ai le whatonunga ma le petana mai le atua. Whangar toto. Ele fa pe wale ilo ai ele atua tangata o le atua ai e ia ile fe aula moli ato le toto le na mo tangata Israel nela na ile mawale ngolo le Passover Passover o la alo sa wale oti misi la ale oti alu atu le oti misi la passi fo le al fa fitauli o le na sao mai ima tongo la ina la to le toto ai fa fitauli na feoti uma le vau. Ele itini la tau taftulinga. O le fesiri ke le larenga. Pe aisea. Te lor mafuanga. O le fatu tua. Kukusa le leia ma le tatou au ngā tūpulanga te mine. Pe tau te mana malama I le toto. Pe tau te mana malama ua maliu Yesu. Ma wha ngalo tatou anga sala. Ai a tātou le whātua tua la palainga o le toto le mo I tātou I aso uma. Mo le tau a meo tonu ina ma le mamao tātou. Kau ke le au fo I le mere. Se so lau tusi le e peru mtau poe wha. E mana o mia ina le whātua tua. Ka ua I le whātua tua e
E apalai ai so se mea. E o leo se kupe apalai. Amen. Ele e pelo mta po e fa po e lua. Ele la fai tau natu. Fai mai. A wā fo ina tala I ina mai I tātou I le tala le lei. E pei o I lātou. A ua le au ngā le upu na lātou whanongo longo iai. Ina ua le whātatawina ma le whātua tua ie na whanongo longo iai. Le wa tala I mai a tātou le tala le lei a le kasi e pei o na tala I ina le au vaenga le tau I. Le wa tala I mai a tātou le tala le lei a le e pei o na tala I ina I o na pōl whengeng tuai. A whai mai le mauro iai. A ua le au ngā le upu le na whanongo longo ai. Aisea, langa ua le whātatawina ma le whātua. Ie na whanongo longo iai. Tangata uma na whanongo longo le tala le leilea. Ua le au ngā aire upu. Aisea, langa le I whaia ma le whātua. Le ala o tala ina mai a tātou e pei o na tala ina ia lātou. The same gospel. O le tala le leia le tasi. Le ua tala I mai a tātou. O le tala le leia le tasi na tala I foi la vaenga le whengeng tuai. A ele I au ngā ona ele I whatauina ma le whātua. The same gospel la po le tala le leia le tasi le fo tala I a tātou I le au ngā tūpulanga nei. So, ele ka kaura ngā rufua me, e ka kaunga iai ma le whātua. A whai ngā wheio tangata ia na longo iai le upo le tala le lei, ona o le I whatauina ma le whātua. Ele kaura ngā wheio kako. Amen. Whawhetai au a ngā lako wheio whai sele songa mo kako. O le mea ngā kupu ia lako, whai male songa mo kako. Amen. A whai ele I aure ango langai o. A arenga sao mai e kupito. Na ruato ale angelo le oti, vai le toto, sopo. Se fa pe nga foi la pe tau te lo ala le toto tatu talia ina le toto ia so fa manatunga a tatu le fa tu tu ia yo le e function le toto Yesu ia te. Amen. Fa mele pero iva foi polusu malua. Na toi ina uma me uma na fa mama ina le toto e tu se matu la fono. Ale o ye foi fa ina le toto e ua le ai foi se fa manga loina. E a Roma e tolu foi polusu malima le na ko pe aku ai fa mauna lo te. Ma koe whako le pia umar konga. O le ua tu ina mai iluma le atua Roma e tolu lua suma limo. O le ua tu ina mai iluma le atua. O le e fina ngalo malie ai I le whaatua tua ilona toto. Ina ia whaali tino ina maila na ami o tonu. I le tauia o anga sala umawai. I le whaapale pale o le atua. O le ua tu ina mai iluma le atua o fesiri o ai le ua tu ina mai iluma le atua o ai le ua mafina ngalo malia le atua tu mai iluma o Yesu Keriso mai o le ua tu ina mai iluma le atua o le fina ngalo malia ai ile fa tu tu e lo no toto o ko e paua le o le mea o le mana o mia o fa inga ke mingi to o le fa tu tu e le toto fa tu tu e le toto o mangalo wa mangalo kai lo so per me nginga le o loko ke lo mo ki ngopo mangalo le e te whātua tua loa I le toto. O makua siua wai mangalo. Ia po wai mama fo. A wal mele le ngā whaio I na vali le toto la tau whale. E le peo kako le ua mama tātou whale e le o le whale le kau kengo fwai. E le whaion kau sumar ka hao whasire oki mai pa o ke le weskeke ngā maina I e vani e le pou loka whale. Mai mau fua ngai pou a. E ai o ita. O le whale leo le atua. E tahi le toto. E mamai le toto. E te taula no whatua tua le toto Yesu o le marsianga le penge whikina lea. Kau kene I o kuai. O le me mua e kaunga langa I o tātou loto. I o tātou whaatua tua apply le toto I a tātou I o tātou loa o oi o le ami o tonu o na ua fufulu tātou le toto. O oi ua mangalo ua mama oi ina ua e loa ua fufulu o le toto Yesu. Piko e paua leo ngai vahenga o le toi nei leo whaola ina. Toi au le tali tonu ina ua mama. Se fesiri ngai o kafe. E ke kare kongu e mama. Amen. E soto suma lua. Pass over. Whai mai. Whaasao mai Israelu. Le atala le kau vani a kurkai au ngei. Na whaasao le atua Israelu mai ai kupito. O le atala langi.
mai a farao le aka o ki apolo. A vai ngai a farao ma ele a se so ka ko va se farao mo. Ai o ka kuskusia fo le ka ke va ia farao ma ka ia fai mai Hollywood. Ia ka kele vai sa o ia farao le farao sa ia nga vai kau. Ai pe o le aka le kau kusi mai e kau fa foringa fa penga. E sau farao le sa mai Hollywood e uru po ko ke kele on kau karinga ko e kele nga ula ko e faila nga na usa keke. Ko e vani fai anga ai lesos manga lau makfapia e sa. A ka ko vai le o le aka ngaru ki Apolo. O ai ko pito le ata langi sa fa asao mai la le atua Israelu mai le toto ina ua misi ai le angelo le oti. Ina ua watu le angelo va ai le fale ua vali le toto ona laa le pe misi pass over. Ia ona o ese mai lone ua sao uma matongi ola ina le toto. Ai o mai ko ngā vau ifi uma. Nei foila. Wa tato ye yo le ata le vali mai. A faisa le au ngā le upule na fola ia lato. E ka kau ngā o ngā e ka kou. Wa o le kaspo ai kasi leo fola mai a tato. Kaula ngā o ngā. Awa ku o sa vango iei ma kua ka kou furia ia o ngā ia ka kou le kaspo. Amen. Le foi la o fama o le taimia na tatou tali a Yesu ke risa ve mani fa o le tatou wola. O le kaimia nga o ko meki ele nga lua le nga pa ia. E fama mata tou le toto. Amen. Mai le lalolangi, mai le ai kupito leo le lalolangi le. Mai a farao po le ata o le ti apolo. Le tatu ti o le la wanu ka ko fai nga malanga. Le lo anu o le fua nga ele nu fo. Ele o fo le o meni ka kwai. Jerusalem fo, ele o Jerusalem malai o le langi. Le anu no sa vali o le fo ke sa vali le ka ke ka fekuri. O le ei mo ka ko ia ka ko ka ngu. Ke lo au penga sidi ka ke mangma ka ke oi. Faith. O le aso nga e fa ola inai, o le aso nga e fa totu ai wa mamai oi. Hallelujah. So ela tusi ile Roma mata mua. Fai po suma fitu. Fai po suma fitu lo fa pe mai. A wa ua faalia mai le a miotonu le atua le fa totua. Ina ia fa totua ai. Pe ona tusia. E ola le tangata a miotonu i le fa totua. Ole faola ino Israelu ina ua faasao mai ina ua vaaiatu le angelu la vali o latou fale le toto ona sopo lea. Ua o ese mai nei ua ola mai le mala na o ia ai kupito. Ua sao mai latou mai le lalolangi anga sala ua ai kupito le lalolangi o le makua i le anga sala lamo. Le la ua sao mai ai kupito ma le anga sala anga ai kupito. A o ngofo ai mose inga. Sa ilan tau tinonga sa fai ai. Po le ale o ai kupito. E le manatu le o le na. Ai loto ina ia alu e fantasi mati ngā maona lava tangata. Whawhetai le lui le au mai a mosa wa o le tangata. E sa fai lo le o matamau ainga. Io a fui ngā Yesu le o le ua maua le. Ke ia le koe masangi ka whaola inga whakas. E si ngau mea ngare makaika e. Kaki a kongo whakasi voi ai ori ngā wele yango mai ngā ua kele au mea. O mosa nei whapenga. Po le oa ai kupito le manatu ai le oa Samoa. Ai na manatu ai anga le anga ina whatasi o ia matangata o le atua ai le lei ai. O ese mai loa le o ese wasau wa ola o whaola ina le toto. Ai kei loa le mea ngā lua mai ki Apolo ko ngā vau. O le mea leo o le bitterness. O le bitter. Ole mele ole a ona Bitterroot. So fa ya tu singa utala le mele ole a ona. Ma o kele va ya uie se la au ai o ngosong ha. Ai ole a ona. Ia tato mafa mo le a ole ngalu wenga le a. Ole alu e ta milo e su mai le vai. E ka amilo a sua mai me ai.
A sauna le o ranga luanga le a lo su mai le vai male me ai. O longa fa moi. E fa ngaruanga le a mo le la au ako. E fa lango le fu le la au i ngaruanga le a. A papa me o la au. E le maua se a se la se me ai po se vai. Ai ale leile ele kupone la au. O ngaruanga le a fa ia mai le vai sa palai lunga. Sa palai la sa palai lau. Fa ngaruanga lau a pe o mukuka le la au. Pe fa pe sa o fe au o. Ka ko fa ia o fa sa o mai au pe fa pe se. O nga kuka i lole ngai lau o la au me ai ngai. A fe a mai o ngaruanga le a. A o onga la me mai le a. E ke ia va kunga ko fa I fo mo fa pe la no la. Mai o ke o fonga la usi nga ale wo va ia kunga o ka fa I fo fa pe. Lu aso a ka fa I pula fa kas. O la ma fuanga e o onga me ia mai a e pasi lunga I ngoi la. Kasi ele makia fa fa koanga o le limu le mere. Ma ko I ma sang fa fa koanga o le limu, wala ve le limu. Po la ane koko la uolo e fea, maua lo si amane. Ia kau fa I folo ila. Ah, tartalo mai o fa koanga. Au kau mai folo limpe ale o fa koanga. Ka ko ma fa na ina ngaruanga le ai o le tala tus pa ia, o le a o ona. E ma fai ona fai ia uma a o ona I se fato anga. Na le wingo le tala. O mea o onga uma o ke avakua. O le a kafe aku ma o ngā umai. Fai mai tana tuspaia. E le anga I nisi e tōtene. Fai mai whaai tete I se a o ona e tupua, kupua I fea. E kupua I ko kongol whakoanga ele e kupua I kuol pā. E kupua I ko kongol pā mea lai ola I kongala au. E whaai tete I la tātou kasi lea mea ngā wheio ma Israel. Mo le kelo lea o onga. Kupua e ane sia o onga ngā pasi mai lunga ifia koe marwhewhi au. Whai mai lo marwhai unga marwhewhi au. A mele ka moko mai lo kou kau karinga ngai ai makou kau lima ngai e se I kopea koe sin kaku kama ia kua lea. Wa ore moserenga o mai makako le lopo whelme o e vai ore ngei. Ia mai lo whai. Ore a kua whau I lima. Ngā mai lo la I ore a kua wha akuluma. Ma ngai o longa kingo aulo ma rio ko ele fake le povi nga I foi la vanga ele se povi foi le va pe ma kafile aulo povi aulo mo ia kaunga ka ai ke lor men kupu power men a fe yo le ku nga ele longa yo a fai nga sa e mai a longa ma le vanga fa ku lunga I a fai e ku le povi e pi o le vai e o mar lu aso a kola e pi o le vai le nga yo. O mai ara I foi a le povi vai pio. Kasi le vai nga fai ke leo ke siango mo le a o ona. O le a o ona. E ka ke sapala ia ku a fa pe o le a o onga. E sapala ia ku a o me ai. Male vai. E feingu mai ka ngaka. O nga uma ia le mele o waku le a. O le a o le pongai. O le a o Yesu, o le a o Yese. O le haa o ke riso. Tupua e le pongai. Ia yes le pongai. Amen. Sau le haa lea makua manguia. Mai lalangi a koe o ia kako. Amen. Whanangolongo nai le mele fai mai tala tuspaia. Ua whaalia mai lea mi o tono le atua. Whaafenga whaali mai lea mi o tono le atua. Whaali mai upu le kas. Whaatua tua. Ina ia whaatuatua e lua whakokua ngai ngā. Whaali mai lea mi o tonu le atua I le whaatuatua ina ia whaatuatua. Whaapeo na tūsia e ola tangata mi o tonu I le whaatuatua. So wakoru whaatuatua. Whaatuatua whaali mai lea mi o tonu le atua. Ina ia o mai ei tangata ina ia ola I le whaatuatua. Mai ia vea ei tangata ma mi o tonu. O a mi o tonu na e ola fo I le whaatuatua. Amen. For King James, King James. For therein is the righteousness of God, revealed from faith to faith. From faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. From faith to faith, the just shall live by faith. Longa winga
ole faalia mai ole meo tonu le tua faali mai le upu e kasi ole faato tua so nga feiola isala elu mai le toto na sama ia ele yo o le faato tua le foi adu ka ko fainga malanga e ka un ka ko kingi o fa venga ko king faith hallelujah ole upu ne faato tua nei faato tua from faith to faith. Ole whaolotanga, e ele mea tau ole saving faith, ole whātua tua e whaola ina ai, mo le unua I teimi, e whalongo I tangata ele upo le atua, tupu lolo na whātua tua, e tusa mana fionga le atua, faith comes by hearing, saulola I le whātua tua ngā whanakua, sa ua kupua o whakokua, ke I le kāma le whailo le pese, o ka halu lo ilumo ka le kea kumoka ngaka isia, langa o le whātua tua whaola, saving faith, le ua kupu ia au le saving faith, o whaola, o fia halu ilumo le wala au, o ke le kira whapepe, kira whapea, pe nge ingi kenge au kafa pe nge ingi kanga au kafa pe kumu loku pe ngau ngau, pa wale mea whanakunga we ele mea wa kupu konga kura lunga ka alo ka ko kuri, ka kele kea pe ka ke kangi pe a ka kele ko iloa si kanga ka kaiminga pa wale mea wa uloa o ule wa ilumo o mamanu o lea tu. O nga umalo le untalia Yesu ili whatotua na ta ule saving faith. Al whawhika ule, wa ngaka iai wa ngaka I le saving faith, wa whaola inga lo saving faith, full stop. Alan me mga umia, from faith to faith. Whaola inga la lo tangata le talio Yesu, mama loa I le totolea, alan le me fai, a maka longa sa vali le whatotua. Ele I fai mai whatotua, whaali mai lea mio tonu le atua I le whatotua, full stop. Ne ai whaali mai lea mio tonu le atua I le whatotua, ina ia, inga ia whatotua I tātou, a wao lea mio tonu e ola I le whatotua. Amen? A whapena whaola ina au le saving faith, e ka kau whunanga uloinga, wa umama I le toto Yesu, o aso umala o savalinga, e ola I le whatotua. Mai Paulo, o aso umo to toe lo nei ola. Amen. O te ola I lava I whatotua I le alo le atua, o Yesu Keriso. Aso umo to toe lona ola, e ola I whatotua. Amen. Fai lo kua oi, o aso umo foi o kokoe lo uola, o ke ola I foi whatotua. Fai e. Si mai lo au tamatau. Si mai lo au tamatau. Fatai tai mai upu nei, o aso umo to toe lo uola, o te ola I lava I whatotua, I le alo le atua. O loo wali o Yesu Keriso. Me nganga feo isa wa elo le I o. Nga ngaka I le la au whalava nga vani le toto. Ngaka ia inga. O le sa walinga, nganga, ele I lilo akule me nga ngofoia a makaro. Kako mose. Ele I mama ako sa walinga ma e kupito a makang komumu. Fai aku sko ingo mose. Fai aku sko ingo mose. Fai aku ima maisi. O lea o onga nga ua kafe solo kokongu le fai ngā malanga le. Whengo fua ia iala ia lea. Kala kuspa ia whata atia solo lato tino le vau. Ka ngoi whika anger kala ngal whaka kia solo kingo le vau. Ngā kanga lea ngā ulu e o aka kia le vau. So le anga salala le me le oi o. Ai mafua umanga mea. No faith. Alale aka akole o le petena mai le atua. Whaani mai le amio tonu le atua I le whaatua tua. Ina ia whaatua tua ai. E ola tangata amio tonu. I le whaatua tua. E lan tangata amio tonu lo I fo nei wha. Amen. So e ke ola la whaatua tua. Say amen. Amen. Ke lor me ngala le ola tau ia. Ona les whatotua.
E whapenga whaila tātou, e le ma whainga ko wawa ai, e le ma whainga ko I loa tili whai mai le maula tala Paulo nisio kare si whai mai, o le tau te ola ma tātou wawa I whale atoa, wawa I whaata, tau te ola whale atoa, ia tātou te wawa I whale atoa, mata whale atoa. Ai ele aso o mai le atoa toa na whale o ngaina le me whale atoa, kasi fwoi ngā mau pe interpese se te lo tangata. Whai mai o tātou le ola whale atoa toa. Le ai, o le wingo le mau. O le aso e sa waile li ima tātou mafutai, kau ke wā ai kingo I a tangata e suafa I a Yesu. Ai le whapeo tau te ola awhalarongei, ia makakuora whale atoa ia masawe ale si whaianga me whale akoa, a ka whai akoa, whai mai se, whai mai kuspa ia tātou le wā ai peisa I wha atawe whale akoa. E kau ke pingi whale akoa whai larongei, a o mai lola le atoto. Ona whale o ngaina le me whale ato. On kangolo le kanga ka o mai le maunga. Whakakauro ia kākou. Ai le ai ele whakaua ia kākou ke mingi. A o mai le ato atoa. Wa whale o ngaina le me whale ato. O le wingo le mau. A o mai le ato atoa. Wa kākou wā ai kingoa. Wa ke ai kua whale a kua kākou. Mo ia kau karango Yesu. Ai kau. Se si mai lo ni pia whingai wa ai a Yesu. Kau ke wa ai e le asoronga. Mea langa ka o le wa ai ato atoa loi. Amen. Ai le whapeo le ola whale ato. Awa a whaingi e sa o le maunga. Wa mala le mea. Kua ngau a kākou. Kau ke leo umai le langi langa le kau ke ola whale a koko. Le ai. Ka ko ongo sa e le aso kau ke wā ai tino ai. Tau te wā ai tino ai le li o Yesu Keriso. Amen. So le, o le mea la ta tauna langa I o tātou loto wha mo le ingo le atua. Ia tātou tala noa I le totum tātou wawa I le totum o le mea na whaasau mai e le atua isa le totum. A apalai fo ia tātou. Ia auna I tupu le mea le na whaia Israel. Na sao mai Israel le toto. Ai le I o le nuu na forfola ina. Ona le whatou tua. Le whailau whaasau tātou le toto. O wara tala tuspaia. A les whamaringi ino le toto. E les whamanga loi. So le la wa whamaringi le toto Yesu. Wa tātou I oe whatasi. Wa tātou mangalo. Oe, wa tau tonu iai sau no mai le ioi. Oe le tau tonu iai pule lava oi. E apala e foi marfonga pare benge e mere. Awa ele se ele no po fe aru yer ka ko ka fukuringa pe afa pe ngara ka ko wo lava. O le asa mai ia inu toto ia. Fai. Ai le o no por me ora ele ngore me ingu ya so uma. A Samoa mua mai feingu, a aile, manga, isso faz falar, ora. A kaunga ko io e fatasi, apply a tātou, ia tātou loa le kau ke penge fiki ai. O le penge fiki mua la, ia tātou loa, ua tau a mio tono tātou, e o foi na lea mea, e kau fau fo le vape, fa whenga. Ki lor mea lengi ma tau tio toto Yesu, langa le stoto atam. E le stoto Josefa pos koko Maria. Vei o toto le atua. Ki o le peta le atua, peta u avertinare, le pepelona manava ele a fain, o lona toto ele so o lonkinga. Kalo foi lo kua me foi sori, e hari. E mo ilunga mea. Peta u avertinare, pepelona manava ele platai pai, o ele pepe ngai ele platai por kinga. E platai por kama. E tau a veina Maria o le pepe ilo na manawa ele platai pia Josefa po. Le ai platai po le atua. Le mea renga power toto Yesu langa ele o se toto se tangata. O le toto le atua. O le bloodline o le atua. Hallelujah. O le Yesu o kama Maria o ke riso o le alo le atua na fo ina mai. Mea nang fa pipi I fa kasi ngonga. Yesu ke riso. Ai haru ke minge Israel. Ke fiu e kufil mau Yesu rai pai solo yo. Ke la ku riso. Oino ngori. Yesua. Oino ngori. Yesua. Ngau Yesu ko akele ole ngonga Yesu Israel ke minge. Ai lem fainga la ku Israel. Oino ngomai. Ke riso. Ele ese ke riso Israel. Ngau Yesu ole ngoa I lanongi. A ole ke riso ole ngoa mai le langi. Ku fa kasi leo Yesu ma ke riso. O le Yesu ke riso o le o fa wina. O Yesu ke riso o le o fa wina o tama Maria. Al plat type o tama Maria.
o le atua, o le bloodline o le atua. Me langa lenga powerful toto Yesu. Amen. Kau ke i oe ua, kau ke whea i fia lo ngai. Amen. Kau ke whea i kau fia. Pero ka makiki fore leo whenong ka maka ke o ka Amerika. A vele ka makiki ngā whea i lo ngai mo kua fia. Kaya hori Amerika. Kaya whaiaku yanga wo ma ke o kaya hori Amerika ma ke o kaya. Wa fia ka ukau me lea. Ke ofa ka ngā ova kuro fia wa sa ulo koso. Talo mai ni morfana wa le tua. Amen. Ka ngā rafa pe amen. Sa uloko ma le polonga. Sa uloko le toto Yesu ka bisu. O mangalo. Ese le manga ia ka whapenga. Ese ka whero rua i laro ngai ngofo e moe kwa moe fia ala merkai au. Moe tangata sa uloto. Ngai le moe fore. Pe moe ke fore le ro. Pisca haka polonga. Amen. Pe moe ako e pe fafango pe ma ingi me ia ka kuia kun mafofo. Roma mtau po lima foi poiva. Fai mai Roma mtau po lima foi poiva. O le nei, ua tau a mio tonu wina nei i ta tolu no toto vai. O ko se penge fiki ngā kaungoka. O le nei ua. Ka ua i o le chance. Le alala mai ka fai a onga ese ma malamo rako mengi o tense. Past tense, future tense, present tense, past continuous tense, present continuous tense. O ka se mau tense. A o le tense whanga i o le nei ua. Ta ua mio tonuina nei. Ta tau ilona toto. Manga o mia la le whaatua tua e tari tonu iei. Tole, ai, o ula leu ta ua mio tonuina nei. Wa pe tau te mamalama i le mele pe fai mai tu spaia ka ko le whakukua i le se me kup. Ka ku whewa ia ma ka ko mawhau ia, mawhau parpala. Ka ko ka ngaka i reanga. Whea pura mai fauska malo o ke pura mai kia mio reanga. E ka langoa ai le reanga i sea langa fai o le mea lai ko kongo le loko. A i oe lo loto i le taua mio tonu i le toto Yesu. E ka kaunga ko whakukua tato taua mio tonu. Say amen? O le nei ua taua mio tonu ina nei tātou ilona toto. O le upule o le whai me tuspai. E wha le whiwa ke le kero kangaka. A whai ako ka ua mio tonu toto mai. Sere, o ngā mea. Wha whenga e whai mai kua e whia ma maa kiri. Awa e whai ako ngir kaka. O a ua taua mio tonu. Mai le iasi se kongu masa o kako mai ele elea. Kua e wha maua lunga ke le mau kala. So aku i o. E whia akua ke lea. Ai fia akua ke lea. A wha velang o le wha merkus pa ia. O le nei ua ta wa mio tonu ina nei. Nei. E leo wha pe mai. O le nei. O le a iai se taime ta wa mio tonu wai tātou. Le ai o le nei ua. Ua ta wa mio tonu ina nei tātou. Tātou uma e whatua tua i le toto Yesu. Ia i loa ua. E le wha pe o le a. A o Yesu ka ngaka o ngofo masonga o le a. A mele tirite e aku iai ua. Ua ta wa mio tonuina nei i tātou ilona toto. Vai. Fai mai leo le tala nei nalo. E le whaaola ina e i tātou ia ai le to saisia. E lua penge whiki ngai mau mai ngā. Mua ta wa mio tonu. Lua e sao mai o mai to sa. A fai ngā sao mai isara elu mai to sao le tua isara o e kupito. E sao mai fo ilo isara elu. Mai ai kupito le tau te iai. Ai mafuon kako sao kako fatotu. Mai le ERV. We have been made right. Ma ngai e o le whapeta. Ma ngai o version. Ma ngai o ma version. Ai pe o se version fo le whaingo fia mamla mai tato. Whai mai. We have been made right with God by the blood sacrifice of Christ. So through Christ we will surely be saved from God's wrath. Whai mai o le o tātoua. Wa iei le avanoa ua tātou mafuta. Kino le atua pa ia. Alua kua le sia vaenga ma le akola au. E hoa ma le lako akua kuu kukongo le whale o le iei le lātou atua. Ua watu nei le atola au tu tonu me iei le atua o Filistia. O le atua o Filistia o tā kono. O le ngoa ngā o le ia. O le atua o Filistia e pe o le ia.
Na la wa ku mala ko la ole tu ku kong. Ai malama ka o ku ngai kamanga o ko se sia ko ku le se ulo la ku. La ku mai o le se ulo. Ai se me o ka ki mai le ulo. Ele ku fa ka si la langi mana mamalo le tu. Ele o nga kasi le kaula hiku male atua mamana. Amen. Ele loko fa kasi se kupua ma se male atua malos. Amen. Me ava mai kala pole Roma. Ya okolo la uriko fa pipi le lo pola me fa pipi penga sui penga kelu penga fa tape. Ai ko fo le sia so ese mai le uruko ese mai mavai. O e malima. E ka ko ma malama le ya le ma fai or kupua ka ton or ta kono. E ka pua e filis kia reia. O isia kongu e wha pelepele a mea ngā langa o. O isi vai ngo inki e wha pelepele al povi langa o lako akua. Ka kou e wha ngā povi e whai ei o lau suare. Po le ale pele ngā lako masu lua ia mai loa. Ai kau ke wha pelepele i a tua o le na whai ei tate. Amen. O le tuola na e wha sao mai tātou le toto whai mai. E le whaola ina e tātou e ia ai le toa sa isea. A whai ua taua mi o tonu tātou le toto. Ua sao foi tātou le toa sa. Ua whesile la apostolo. O le nei, ua taua mi o tonu ina nei tātou lo na toto. E le whaola ina la tātou lo i toa sa isea. Nā mea la le whaola ina i tātou le toa sa pēr whai taua mi o tonu tātou. Na mea la ka kule o umai le ola e whawa vau pe a whau tau a mi o tonu tātou. Sao tātou ma le tō sao le tu. Amen. Wa le whai mai. Wa tau a mi o tonu tātou lono toto. E le whaola ina e tātou o le tō saise. So stangata wa tau a mi o tonu le toto. Ia e ioi wa tau a mi o tonu o le toto. Wa e sao foi mai le tō sao le tu. Wa e luma foi o le tu. O le tu pa ia. E saas kanga sao le luma o le tu. Mea nga sa uriska maro nga sala sa ukuma mau. Fefe alu luman me pa ia. Me foi a ma konge o mai lunga ngi ka ke fai ke kera ko ku kuluma ngi. Mo ila vola au ma me o le fai ai kulo lumo le tu pa ia o malombe. O isi la ka me nga fa kai le lo futu no le tu. Kai mingi o ka ko. O so ia nga mua sas ka nga ka ku me sini pa ia. E oti, e o au fai taulanga fioki uma. Whawhikai lea tuole lofu tūnoa. Mai kere kaka o ngā hao mai kukuru mai ipura. La mai ea whawhtai tele la wale tu awaru po ako kaureu. A lea ia se me o kupu ai. Ona o lea lofa tūnoa o lea tu. Ona o lea tu ai whaola ina lo nā ngā. Amen. Waila penge whiki lea, iei loa. A whai o le toto Yesu, a whai ua e whaola ina. Ia i loa ua taua mi o tonu fo o toto Yesu. Ia i loa ua e sao fo o to sao le atua. Wai maa ngai o ngā penge whiki. Penge whiki ke le, e le kusalonga kauma penge whiki ka i lima sela. A lima sela u ka ala penge whiki o pesiva pe, waa, ka se ngā penge whiki. Ke leo ka ko penge whiki ang maungi ka ku whare inga. E le whakusalia penge whiki le mau o le toto Yesu. O lea, o le taua mi o tonu ai o oe. O le sisila mai le atua le aima sa uanga sala. Ioi. E se maa ngai o ngā penga whiki. Maa ngai e lumo fo fonga o le atua mo mole. Whea roa wai e kuilalo le atali ima la fino le atua. Mai le atua. O lo ua fafine, o lo ua tali. Wa tanga i lumo le atua. Wa iaina ia tau tātou tau teo lumo le atua. Nanga wa tau wa meo tonu tātou lon tot. Pa ui fo tō sao le atua. Wa sao fo i tātou. Pui e tātou le toto i leli. Ko e pawan mele le kau pampam wale o ke sano kaminge. Ia i oelo ia i matani tonu lo ia i aunge koe malu e lue son taf. Ia tau tino ia i mataf i mau. Amen. Roma mo mua fo besuma le vanu fai mai. Ua whali mai fo to sao le tua mai le langi. I le amio whale matau ma le amio le anga o malawa tangata. O e ta aufilo pumoni ma le amio le tonu. E inga i mei e sosongi mai le fionga le tua mo i tātou. O le whaalia mai o le tō sao le tua mai le langi. O le whaalia mai o le amio tonu le tua le whātua tua. O le le tau io anga sana umawai. A le whaalia mai o le tō sao le tua. Whaali mai ona o le amio whaale matau. Ma le amio le anga o malawa tangata. O e ta ofi le upumoni. Ka hua i o le mea lea. Ta ofi le upumoni. Ma le amio le tonu. E
Whamamalaman mele mo le aingo le atua. O le tā ofelo pumoni mane a mio le tau. E mawhainga o malama i le fionga le atua. E mawhainga o tā ofia le upo le atua. A lau ke ola le a mio le anga. So o ka ofila o le pumoni mane whai o le a mio le anga. O mixa o le pumoni le atua mane a mio le anga. Kusa o me fole le. Whai a mane ilo. Waka alua e whai a mane ilo. Waka o ngā mane ilo. Waka aisa kua mane ilo. Me ngā le tele i o whaatusa a le poto e whai mengi. Pe o tangata fo i o whaolein. Whai mai le tala. Au le leanga i o me whaatusa le poto Solomona. Whai mai pe o le pua au o mon whata ele. O man whata ele o ma mano no tino oka se mangongi whanga spray. Ai ko aru ko ia. Ko e lo pala. Whai nā kei me fo i men me kua o longa. Alanga i le se me kua o loka o kuspai o le pua. Ala karangolo fa Samoa, karangolo ka mo fai fonele ia kau a fefe fa mo kalanga foi ke ule ma fo se sia. Ka o lo le si ku ainga pe ka o fo me tua o lo. A tala no le tua ka usa o pe o pua. Ya pua. Awa aka ko kungi. Ore me e foi mai lo pua mai langa lo palanga ore me ka mai e par pala e lo le yanga o lo ku pua. Sau I par pala e lo le me nga varu ku pua. Para pala uma fai mai la tala le poto e fa pe na le tangata fo le wai lo le lei lava mala le lei fai a kurvi inga kangi ko kuri le misi fon kakalo a ora kai melan ko ya luai ku fa ku salo el pua ele ma se fe karinga le ko fa pe tu lo lava ngana fa ka inga fa ya kuier fa fa pe o fa o pe sole vai ir ka ka sole ola sole le upole tu ku ka ka re a ka ku vai a fa pe la o le o foi ku i o walo mo lo va pe o la so nge o la u pu ai lo o mo lo nga na foi le ka fia li u loia a o li pu alo o la le ngortala u a ko e foi i ku ia ngai manga ia pe fe no lo pu a ka manga ia a ka pa u folona le upolona lu o poto pe o tai fau ia wa umala le fia foi lo quoses la ole fa mercus pai e pei ole uli o tai fau pei ole uli o foi ona ia fa umange oi ia le manga ia la se foi ku me la nga o ngale e nga foi me lo tau u pole to au ia se foi ku fa mor ko foi da kiki mai kom ko foi mai kom o se pes valele o mai I totonu au mai I totonu praise the Lord. Number 1, we are saved from wrath by his blood. Number 2, we are cleansed and forgiven by his blood. Ua tātou mama ua tātou mangalo. I le toto Yesu. O mea nge e masenka ku whalongo ai. A e tuu iai whaongale le whatuatua fo le peo le stapler. Pe nga pāle le fo le pe maule le iai le. Wai pe kau ke karango ai ngai mea uma. E mwhai ka kouno uma. O ia ka kouno au le toto Yesu. Ala markus pa ia. Ai le o pe le o mangoto I le loto. A kaonge e kira u fangu ua mea whapea whankio ka whapea na mawurunga. Kumuru lei vai. A kaongole mai le mapu fore le kue kokong. Ke whaalongo kua le pa ura mapu lalo a whaku. Tiu. Pe I se mea nai kakangi mai la. Whapea ngā umare upore atua e mangoto lei o tatu. E mangoto loa ngofo le lei. Kau ke whewa ia kau ke loa kau ke ele ngata tātou malama o tātou whaitau, malama o tātou wanganga, o lai kau ke ingu ai, lai kau ke penge whike ai, kou maalilia iai, tātou maa o ona ai, me ngai whai mai Yesu le na o me ai o lai tangata au awhionga tulei mai whongo le li, kau ke maa o ngai fo. E malia ilo loto, E ke ori whaasoro a ko ai, o tangata ngale fia smile, se o smile whaasoro a ko. Smile o kafa. Smile, yeah? Smile. Amen. Se tatolo Isaia mo ko Paulo ka ko kusfa mo ngai. Isaia mo Isaia mta mo
Fai lo kwa oi wa ai e kusinge o ke makua fai ka ua pea ngai reu. E maka e mau ngai o ka makua fai ka ua ngai reu. Ua tātou mama, ua tātou ngalo e le toto Yesu. I se mta mo fai pe suma le vanu. Fai mai le fai pe suma le vanu. O lo fa pe on fetala mai o Yehova. O maia ina tātou filifilia. E ui lava ina pei o ofu mua o toua sala. E si sina pei o le kiona. E ui lava ina ia e pei o le ia ula. E avea e pei o le furufuru mamoe. O ka se penge fiki ngā manga ia. E ui lava ina mua o toua sala. Pei o le ofu vore. Ale fai mai o. E ui lava ina pei o ofu mua o toua sala. O ngā ka ofu mua. O ka whape umaka nga sala. Ai lau fai mai. Ua sisina ia. E sisina ia pe or kiona. Ai kango ngi Yesu su e lau furisa e wawa e kua koa mai ai sa foi. Nga ila me pese drop foi pese maka ua ruifo i lalo la apa ai maloro. E ke kango whape pe ma ai maka ua nga. Mea nga ka o sisina. Lua, o le pae maa o le aisanga, e whai ngō le sisina. O le sisina e whakau le kafe. O le aisa, ai kanga suora o se ile mo ngai kafe nga. Ai ua koa, e malo uma kafe nga. Mai ke whae kura aisa pae. Mamba, marulu, o kalmanga ia. Whape ngā uma manga wa iei oi ngā ufa mangalo oile. Ko fu uma la ka kompusa isa. Ai la kwa la su ora o sa ke kur ai sa mo kwa pe ka foi mai la longa eu ai skip foi mai ki so o me fa pe uma me lo ilo o langa ke mi o kwa ima ma o pe o pro ai sa le fa mai e ui na pe ole ie ula ai ni ua pe furfur ma moi fa kusai era furfur ma moi pe furfur ma moi ka ku ma moi furfur ma moi ya ku ia le fa le kuse pa ia. E vava ia ku whapea le perfeka makua i papa e ma au le leio mamoe. Le peo ka ku mamoe kau kora uwala e kikio mamoe o so fua rofa fau. Kua umara ea marfi ai mamoe. Mamoe ngi usina pe arke maka. So le wa e fia whaifanga whao ai atu. Okar mang. Au le leio mamoe. Pa e ma pe peki. O la ko furu o la manga. Pe nga umar manga lo tangata i ua. Pe o ia ula la tuanga sala. Mai e li ua pe o furu mamoi. Ai vai elas furu mamoi. Peke vai foi lau i af mamoi ngai. Ia peke vai foi lau i. Ele isi me. Ele o fakusare of pai. O ngai e ia ele o furu. Ai fa akusa se me o sina fia le atua si diaku le mama. Io che ho fo pe ale fatto to tanto fa pengar me le fa ye to mo tanto. Fa pengar o penga fikira mo mo tot. Fufulu mama ko i mangalo ya ka. Pule ala ka ngaka ia malanga fika na fa. E fika fa ka u me la nga ke fa. Ai le fika fa pengala nga fika uma ka ko e kau ke o uma lunga me le fa mai upole tu ka ki la lo ilo u le vole ai ai u walu fa pe lunga me le fa mai o le standard o le atua nei lunga i kau ke o uma ai lunga i a fa mai kus pa ia o li ua pe or kiona o nga kau ke o ia fa mai li ua per furfur ma mo kau ke o uma lunga nga ku kuso mai ka ko mama ngalo wa avea tātou tangata o le atua. Kua le aima se meka o koe masau salo. Ia. Wha umaku ngā ngei pengi whiki. Whairo kua oi koe kuri kakao mai ngā ngei. Au nge e resa. Ia wha manu ia le atua tātou ainga. Manu foi le atua tātou o mai moa. Tātou ainga o mai mo mai. Ia le atua wompa anga whaafitai tele. Ia le anga leo le atua seo tātou ainga nei tuaso. Ia le la whai uru tātou sauninga. E tātou sauninga whapitore, tātou whamantunga.